Mimi ni shahidi. Jewe ndi umuhamya. Inayosaidia ya kwamba Mungu uhamya neza kuko Imana izayumva gusenga. Imana izayumva gusenga. Mungu anasikia maombi. Sema amen. Amen. Sema amen. Haleluya. Narasenze Imana irumva. Nimeomba Mungu akasikia. Omare nanje ndayumva. Na mimi nikaisikia. Sema amen. Amen. Nige kubwira Imana ngo dukeneye bino bibanza vyombi. Nilikwenda kuambia Mungu tunahitaji uwanja hii hizi mbili. Wimariranu. Alafu akanisikia. Ngomariransubiza. Alafu akanijibu. Nanje ndayumva. Na mimi nikamsikia Mungu. Irambira ngo ndahaguhaye Imana. Akasema ya kwamba nimekupa kiwanja hiki. None murahagira na hata sasa hivi hii ni kiwanja yetu. Haleluya. Sema amen. Atukuzwe Mungu. Asifiwe Bwana wa majeshi. Asifiwe Bwana wa majeshi. Ndasenga mbazimana ngo president wiki gihugu ni. Nikaomba nikamuuliza Mungu president wa nchi hii ni mgani? Imana iramumbira inshuro zibi. Mungu akanimwambia niambia mara mbili. Amatora yani inshuro zibi. Ikaniambia uchaguzi wa hapa mara mbili. Ikambwira ngo ko baravuga ngo hari w'indambara. Ariko ndakubwiye njewe ndi Imana yawe. Nta ndambara ihari ni mu mahoro. Kaniambia ya kwamba watu wanasema ya kwamba kuna vita, lakini mimi Mungu nakuambia hakuna vita nchi hii, watatoka kwa uchaguzi. Nikipiga magoti nikiomba. Nikiomba. Mungu anasikia akombe. Kajibu maombi yangu. Mami waraniguriye wasubije gusenga kwande mawe. Haleluya. Tani shauti haleluya moja. Alafu tuendelee. Tuzamura maboko duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Yes. Haleluya. Haleluya. Hey. Haleluya.
Agira amashimwe umutima uzayinezereza igihe nagukomaniye bamwe waranyibwiye basubije gusenga kwanjye agira indirimbo ivuye ku mutima agira amashimwe imitima yuzuye ibinezaneza igihe nagukomaniye bamwe waranyibwiye basubije gusenga kwanjye Haleluya. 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 Imana yakoze ibikomeye. Haleluya. Haleluya. Mungu ametenda maajabu. Haleluya. Hey! Tuzenguruke apotre twese turimbe ngwigiye na gukomangiye niko umutima warumva ngire hino tuzenguruke asubije gusenga Jewe ndi umuhamya inayosaidia ya kwamba Mungu uhamya neza kuko Imana izayumva gusenga. Imana izayumva gusenga. Mungu anasikia maombi. Sema amen. Amen. Sema amen. Haleluya. Narasenze Imana irumva. Nimeomba Mungu akasikia. Umare nanje ndayumva. Na mimi nikaisikia. Sema amen. Amen. Ngiye kubwira Imana ngo dukeneye bino bibanza vyombi. Nilikwenda kuambia Mungu tunahitaji uwanja hii hizi mbili. Wimariranu. Alafu akanisikia.
ngo marira ansubiza alafu akanijibu nanje ndayumva na mimi nikamsikia Mungu irambwira ngo ndahaguhaye mwana wanjye. akasema ya kwamba nimekupa kiwanja hiki, none murahagira naha hata sasa hivi hii ni kiwanja yetu. haleluya sema Amen. atukuzwe Mungu. Asifiwe Bwana wa majeshi, Ndiwe baba. asifiwe Bwana wa majeshi. ndasenga mbaza Imana ngo perezida w'iki gihugu ni Nikaomba nikamuuliza Mungu, president wa nchi hii ni mgani? Imana iramumbwira inshuro zibiri. Mungu akaniambia mara mbili, mbwiye amatora ya hano inshuro zibiri. ikaniambia uchaguzi wa hapa mara mbili, ikambwira ngo ko baravuga ngo hariho indambara, ariko ndakubwiye njyewe ndi Imana yawe nta ndambara ihari, ni mu mahoro azatora neza. ikaniambia ya kwamba watu wanasema ya kwamba kuna vita, lakini mimi Mungu nakuambia hakuna vita nchi hii, watatoka kwa uchaguzi Ngapfukamye ngasenga, nikipiga magoti nikiomba, ngapfukama ngasenga, nikiomba Imana ikumvira imwe. Mungu anasikia akomile, Asubiza ngasenga. kajibu maombi yangu. igiye nagukomangiye Mami waraniguriye, wasubije gusenga kwande mawe. Igiye nagukomangiye, mami waraniguriye, wasubije gusenga kwande mawe. Igiye nagukomangiye, mami waraniguriye, wasubije gusenga kwande mawe. Igiye nagukomangiye, mami waraniguriye, wasubije gusenga kwande mawe. Igiye nagukomangiye,
Tutaendelea kumsifu Mungu. Tukakomeza tuimbaza Imana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiyo ku munsi umwe Nakumbuka siku moja wakati tulikuwa kwa Gitarama Imana hapa. iduha gahunda y'iki gihugu. Mungu akapeana programu ya hii. Sinzi ko muvyibuka. Sinzi mnakumbuka Twazanye intebe zibiri. tumeleta viti 2 Zicarwaho n'abantu babiri. zikakaa na watu 2. Umwe mukuru, Mmoja mkubwa, undi mutoya. mwingine mdogo. Turasenga. Tukaomba. Imana iratubwira ngo twubike indaraza intebe y'umukuru. Mungu akasema wachukue ile kiti ya mtu mkubwa waiweke, waiangushe chini. Tuyubike tuyikureho. Wakaitoa. Ngo turangize. Nilimaliza. Fata abantu 7. Tukachukua watu 7. 4 batora. Batora umuto. 4 wakamchagua Ruto. Abandi. Na wengine 3 wakamchagua Raila. Uwo musi. Siku hiyo. Ni uwo musi namenye neza kuko Ruto ari president. Hiyo siku najua kwamba kama Ruto ndiye rais wa Kenya. Huyo ni Mungu amesema tukiwa hapa sisi wote. Turaba. Sisi ni washahidi. Kwese turabahamya bizo. Sisi wote ni washahidi. Uwo musi bamwe ntibamenye cyaba. Siku hiyo wengine hawakujua nini kimefanyika. Ariko burya twari dutambuka.